Ag subsubliti kang runaan na damag, Nasurok 850,000 smuggled cigarettes nakumpiskar iti Besao Mountain Province. Bayat na nakamag ti Indian National. Kan iti panagtultuloy ti Police Regional Office Cordillera amang laban iti kriminalidad, 30 a wanted personalities ti kinumagda iti makalawas nga operasyon na. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. Nakumpiskar ti Nasurok 850,000 pesos agatad ti smuggled cigarette products kan may isa nga Indian National ti nakemmeg kabayatan ti anti-illicit cigarette interdiction operation ana isayangkat iti barangay Kiniway, Besao Mountain Province. May basar iti report, nakaawat ti pulisya ti Besao iti report manipod kadagiti store owners, mainaig iti panakailako dagiti sigarilyo iti nababa a presyo. Isu adagos daan ang isayangkat iti monitoring and validation iti Bureau of Internal Revenue. Tapos ang ginawa po namin, nag-monitor kami, nagtanong-tanong kami, nag-validate kami. Ayun po, confirm na meron talagang sigarilyo na tulad ng modern na brand at saka iba pang brand po ng sigarilyo. Which is, ang ginawa po namin, nakikoordinate po kami sa BIR. Kalpasan na, kinumpirma ti BIR nga awan stampo no saan adimalan iti umno a proseso ti nasao a produkto, isuan ang irewarda iti pamilin amang authorized kadakwada amang kumpiskar iti produkto. Tapno makamag ti Indian National, impakamo ti confidential informant dati aldaw kon oras ti panagsangpet ti individual. Isuan ang isayangkat da iti law enforcement operation. Sakto na nagpapatrolya kami, nag-interdict kami, naka-position kami. Sakto po na pagbukas niya ng sasakyan po, nilabas niya po yung talagang suspected na sigarilyo na yon. Nakumpiskar kabayatan ti operasyon dati 82 arim ti modern red cigarettes, 15 arim ti modern light cigarettes, kan 10 a pakete ti modern red cigarettes. Nga daan iti dagop a Bureau of Internal Revenue assessed tax liability ang nasurok 850,000 pesos. Ti suspect at 33-year-old male businessman, kat nakamag po iti maatapak panaglabsing na iti graphic health warning law, kan tax reform for acceleration and inclusion law, kan naddan iti kustodiya ti Besao MPS. Tapno malapdan ti kapada nga insidente, pertengan ti Besao MPS ti panagmonitor da kadagiti stores. Kabayatan na, iti makalawas ang manhunt operation ti Police Regional Office Cordillera nang itunda daytoy iti panakakamag ti 30 a wanted personalities. May basar iti report ti Regional Investigation and Detective Management Division, nakatilir ti Benguet Police Provincial Office iti 12 a wanted persons. Siyam iti Baguio City Police Office, sagtalo iti Abra ken Ifugao Provincial Police Office, 2 ti nakamag iti Kalinga Provincial Police Office, ken maysa iti Regional Headquarters. Manipod iti nakamag nga individual, 8 ti nabigbig kas most wanted persons. Upat dito iti nailista iti regional level, bayta sagdua iti municipal ken provincial levels. Anjel Kim Pengosro, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.